seandainya satu hari lagi dari pertama kali banjir nggak ada bisa turun ke bawah, udah meninggal satu persatu kok di Meunasah. Kami aja kan minum pun nggak ada, cuma sedikit gerimis. Kami kan ada pakai kayu sapu lidi, disambung pakai kayu kan. Air terjun yang sebelah sini kita berdiri begini tangannya. Pokoknya sampai anak-anak kecil aja yang bayi-bayi kasih minum air ini pakai sarip. Mamanya udah ada yang nangis, takut anaknya meninggal, apalagi anaknya baru kedua, yang itu baru yang masih hidup. Air bersih nggak ada. Ini aja udah kehausan, nggak ada minumnya. Makanya dia nangis. Kalau ada